El F-35 Lightning II es un avión de combate moderno diseñado para cumplir varias misiones en uno solo. Puede atacar objetivos en tierra, combatir en el aire y realizar reconocimiento. Su característica más destacada es la tecnología furtiva, que le permite ser difícil de detectar por radares. Utiliza sensores avanzados que reúnen información del entorno y la muestran al piloto en una sola pantalla, facilitando decisiones rápidas. Existen distintas versiones para despegue convencional, despegue corto y operación en portaaviones, lo que lo hace adaptable a diferentes fuerzas armadas. Es considerado uno de los cazas más tecnológicos de la actualidad. Suscríbete si quieres ver el próximo video.